Hello, viewers, and welcome again to another edition of your program called Talk to the Camera with me, Kona Sesay. Bikɔs ɔf di wɔd we kɔmɔt awt frɔm Freetown City Council se na kraym fɔ mek pipul we de du biznɛs wit sɛt ɛn mɛgafon dɛn fɔ de ple lawd lawd myuzik ɔ lawd rɛkɔdins na strit, bikɔs dis de mɔna pipul in ɔspitul ɛn in ɔfis. Tide wi kam waka na di strit ɔf Freetown fɔ gɛt di views of citizens of Salone ɛn ɔlso dɛn pipul ya we de du dɛn biznɛs ya, fɔ gɛt fɔ no frɔm dɛn wetin dɛn tink bɔt dis wɔd we kɔmɔt frɔm Freetown City Council. Wi de go naw ɛn gɛt di pipul dɛn yon views. Welcome to this interview. Yu go pliz introdyus yusɛf ɛn us biznɛs yu de du. Mi na plet a de sɛl. So aw lɔng yu dɔn de sɛl plet? A dɔn sɛl plet frɔm 2018. We yu de sɛl dis plet, aw yu de du fɔ mek pipul dɛn no se na plet yu de sɛl? Fɔs a ple myuzik. If a nɔ ple myuzik, pipul dɛn nɔ go fɔ no se na biznɛs a de du. Bɔt yu aware se wɔd dɔn kɔmɔt frɔm Freetown City Council se na kraym fɔ mek pipul we de sɛl plet na strit fɔ de ple myuzik pan sɛt, bikɔs dis de mɔna ɔda pipul dɛn? Dis biznɛs we a de du so, if a sɛl, a nɔ sɛl witawt myuzik, a nɔ go fɔ ebul gɛt wetin a de sɔvayv fɔ di de. So na in mek if a de du dɛn tin na strit, a de go ɛn sɛl, dat de mek pɔsin de no se na so so tin a de pas wit. Sɔmbɔdi go tɔk se fɔ mek pipul no fɔ se na plet yu de sɛl, yu go ol flaya ɔ di plet sɛf sɛf we yu ol go sho se na plet yu de sɛl, so yu nɔ go nid fɔ ple sɛt. Wetin yu go se bɔt dis? Wɛl, dis ya, sɔm man i go nid di plet, bɔt we i nɔ yɛri di sawnd we de pas, sɔntɛm i go de pan slip. I nɔ go no. Sɔntɛm i go dɔn nid dis plet ya, i se lɛ dɛn bay am fɔ am. Bɔt sɔntɛm i go de insay di pas, bɔt we de pas wit di nɔys, i go grap, i kam na de, i kam aks, i bay di plet. Bɔt yu nɔ fil se dis nɔys we de kɔmɔt frɔm di sɛt na tin we go distɔb ivin pipul we de insay ɔspitul we de fɛt fɔ rikɔva, ɔ pipul dɛn we de wok na ɔfis ples dɛn? Na in mek wi, ɛni say usay ɔspitul de, wi de pas dɛn say dɛn de. If wi de pas de bak, wi de mek shɔ wi dɔl am, wi pas. Afta wi dɔn pas de naw, a ple am bak. So us mɛsej yu go sɛn to yu kɔmpin dɛn we de lisin ɛn wach yu, we de sɛl plet na strit wit sɛt, fɔ se di nɔys at tayms kin distɔb pipul we de na ɔspitul ɔ we de wok na ɔfis ples dɛn? Wɛl, fɔs wi gɛt fɔ kɔl mitin so wi kin sɛt tɛl awa kɔmpin dɛn. Wi tɛl dɛn se, wɛl, rayt naw, wi dɔn yɛri mɛsej se dɛn tin dat we wi de go ɛn du so, dɛn se na bad tin. So ɛnibɔdi we wi kech we na plet sɛla, i lawd in myuzik, wi de gɛt arɛst am, go lɛf am na siti kawnsil. So rayt naw, we wi de sɛl, wi fɔ bi kiaful, wi fɔ dɔl am smɔl smɔl. Wi nɔ fɔ mek lɛ pipul dɛn bigin mek dɛn at wam dɛn na strit. So na in mek naw, if yu de sɛl, mek shɔ se yu dɔl di spika smɔl, yu go ɛn sɛl. Thank you very much. Yɛ. Welcome to this interview. Yu go pliz tɛl wi wetin yu de sɛl, us biznɛs yu de du? Na bɔmba ays krim wi de sɛl. So, dis bɔmba ays krim we yu de sɛl, aw pipul kin manej no se na ays krim yu de sɛl? Ɔnli tin, pɔsin de fa pas a ple mɛgafon. So pɔsin go de insay sɔntɛm de slip, na in i go wek fɔ grap kam kɔl mi na veranda. Na so i kin apin. Bɔt dɛn, yu no se siti kawnsil tɔk se na kraym fɔ mek pɔsin de sɛl na strit wit mɛgafon bikɔs i kin mɔna pipul we nɔ kin want da nɔys de. Wɛl, dan de wi nɔ ɛva yɛri. Frɔm da tɛm de til naw, wi nɔ ɛva yɛri bɔt dan de. Ɔrayt. Wɛl, na fɔ no naw se siti kawnsil se na kraym fɔ mek yu du dan de bikɔs i kin mɔna pipul we kin de na in ɔfis ɔ ɔspitul ɔ pipul we nɔ ivin want fɔ de yɛri da nɔys de ya. Oke, oke, oke. Ɔrayt. Yu mɛnshɔn se na tru di mɛgafon yu kin mek pipul no bɔt yu makit, ɛspɛshali wan dɛn we de slip. Bɔt dɛn, anɔda skul ɔf tɔt, ɔda pɔsin go se, pɔsin we de slip at tayms nɔ kin want fɔ mek dɛn distɔb am pan in slip, so i nɔ go want di nɔys. Wetin yu go se bɔt dan de? Wɛl, dan if na so, if na lɔ kam wit dan de, we yu go stɔp fɔ ple mɛgafon lawdli. If onli dɛn go alaw yu fɔ ple lo, we sɔntɛm nɔ go distɔb fa pɔsin ɔ pɔsin we de slip, wi go aksɛpt dan de. Ɔrayt, if dɛn go alaw una fɔ ple lo, bɔt pɔsin go se dis ays krim we yu de sɛl, di tin we yu de push dɔn sho se na ays krim yu de sɛl. So yu nɔ go nid egen fɔ yuz di mɛgafon. Pɔsin dɛn de kin de insay kɔmpawnd. A de pas, wans in get nɔ opin, i nɔ go no se na ayskrim a de sɛl ɔ ayskrim man de pas. Pas we a go yuz de, sɔntɛm i go de na kɔmpawnd we a bay frɔm pikin dɛn. Onli we i go yɛri da sawnd de, na in i go no se yɛs, a de pas, dɛn i go ebul opin get, dɛn i alaw mi fɔ go insay ɛn sɛl gi in pikin. Na so dis uman sɛf bin apin dis nɔmɔ. A de pas, in atɛnshɔn nɔ de to mi, bikɔs a de ple, na in lisin, i kɔl mi, i se kam, bikɔs di sawnd na in i yɛri, i nɔ si mi fes, bɔt i yɛri di sawnd. Na in mek i kɔl mi fɔ lɛ a kam sɛl gi in pikin dɛn. Bɔt if a nɔ bin de ple, da uman nɔ bin fɔ si mi, i nɔ bin fɔ no se a de pas wit ayskrim. Na di rizin dat de. Ɔlrayt. So wetin go bi yu wɔd we yu go sɛn to di Freetown City Council kɔnsanin yu yon vɔys we yu dɔn gi to di program, ɛn ɔlso di mɛsej we yu go sɛn to yu kɔmpin dɛn we de sɛl ayskrim awt de, bɔt dis we yu dɔn no so tide? Wɛl, City Council, as far as dɛn dɔn put as lɔ, wi go obe di lɔ. Egen, a go tɛl City Council as advays, if dɛn go alaw wi fɔ ple not loud, but low voice, wi go aksɛpt dat ɛn go aprishiet ɔlso if dɛn du dat fɔ wi. Thank you very much. Yes, thank you too. Hello to you and welcome to this interview. You go please introduce yourself. Yes, my name is Edward Magai. I'm living all the way Testacool. Ɔlrayt. Mista Magai, yu go pliz tɛl wi, as a citizen of Salone, wetin na yu yon tek kɔnsanin di wɔd we City Council put na do se na kraym fɔ mek pipul de ple lawd myuzik na strit? Wɛl, dat de na kraym bikɔs sɔm pɔsin de we i de pas, i gɛt ay blɔd prɛshɔ, sɔm pɔsin de gɛt ed at, i gɛt prɔblɛm we de mɔna rawnd. I nid say usay de kul fɔ lɛ i go ebul rɛst. Dat kayn we i go ebul kɔntin in yon layf. Plɛnti pipul we de du dis biznɛs we wi dɔn tɔk to se dɛn de du dat bikɔs na we fɔ mek dɛn advatayz dɛn biznɛs dɛn we dɛn de du. Yu fil se dis rayt? Nɔ, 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 nɔ. I nɔ ɛva rayt bikɔs sɔm pɔsin de, we yu go tinap na in shɔp, i gɛt ay blɔd prɛshɔ. So na in mek we i de na in shɔp, i nɔ de ple myuzik, no natin. Dat na fɔ lɛ i rɛst, i go ebul du sɔntin abawt in yon biznɛs. So wetin go bi yu faynal wɔd we yu go sɛn to di Freetown City Council ɛn to dɛn pipul ya we kin du dis avɔk ya? Wɛl, na pipul dɛn we i nid fɔ arɛst ɛn put dɛn sef say, we dɛn go ebul tek di lɔ out of di gɔvmɛnt, wetin di gɔvmɛnt se. Yɛs. Thank you very much. Yeah. Hello to you and welcome to this interview. You go please introduce yourself. Yɛ, na mi nem Suyi Kuruma. A de sɛl, mi na makɛta, a de sɛl dɛn plet, myuzik plet dɛn. Bikɔs ɔf naw, wi de sɛl am. Wi yɛri City Council de tɔk se dɛn want fɔ pul dɛn sɛt dɛn na strit. Wi de beg, bikɔs sɔm ɔf wi, wi lan skil jɔb, bɔt wok nɔ de. Sɔm ɔf wi go skul, wi gɛt ɔp to yunivasiti lɛvul, bɔt wi nɔ gɛt jɔb. Ɛn dɛn plet dɛn wi de sɛl, na dɛn mek wi sɔvayv ɛn sefgad wi famili. So if City Council se dɛn wan kam pul sɛt na wi an dɛn, fɔ kam pul sɛt dɛn na wi an dɛn na strit, i nɔ go fayn fɔ wi. Ɛn wi de beg di gɔvmɛnt de, lɛ di gɔvmɛnt ɛp wi da say de. Bɔt egen, dɛn kin tɔk se wetin nɔmɔ kin mɔna pipul we gɛt fɔ du wit dɛn sɛt ya we una kin ple na strit na bikɔs dɛn wan we nɔ kin want fɔ yɛri di nɔys we i kin mɔna dɛn, yu no, dɛn nɔ want am bikɔs at tayms we dɛn kin de na ɔfis, i kin distɔb dɛn. Ɛn pipul we de na ɔspitul we de fɛt fɔ rikɔva, i kin pen dɛn. So wetin yu go se bɔt dis? Wɛl, dat de, mi, a de beg nɔmɔ pipul dɛn, mek dɛn bia wi. Bikɔs no we nɔ de gi aytɛm fɔ lɛ pɔsin du biznɛs, ɛn ɛnitin we yu de du, pas yu yuz sɛt bifo dɛn bay to yu. Ɛn wi ɔl no se yɛs, di kɔntri mɔna. Mɔni nɔ de na di kɔntri, jɔb nɔ de. So mek dɛn ɛp wi. Bia, ɛn di wan dɛn tɔk se di sɛt de ambɔg dɛn. Ɛn sɔm ɔf wi dɛn kin tɛl wi se, e, una dɔl am, wi de dɔl am. Wi kin lisin dɛn. We sɔmbɔdi se, e, una ɔt am, wi kin ɔt am. Bɔt wi kin go di makɛt say dɛn, lɛk wi insay di makɛt dɛn, na de most ɔf wi kin sɛl. Ɛn wi kin ple dɛn de, i nɔ go pan wi. Bia, wi de beg di gɔvmɛnt, di gɔvmɛnt sɔri fɔ wi. Ɔrayt, so una de sɔjɛst se una fɔ ple di sɛt we una de insay di makɛt, bɔt dɛn we una de na strit, una go dɔl di sɛt? Yɛs, na so sɔm ɔf wi kin du, bikɔs wi lɛk wi we de sɛl insay makɛt, wi de ple am, wi nɔ kin lawd am pas mak. Ɛn we wi kam na strit, wi nɔ de yuz myuzik sɛf. Pas wi kin yuz di mayk dɛn ɛn fɔ tɔk. Sɔm ɔf wi nɔ de yuz sɛt fɔ se fɔ ple sɛt, ple myuzik, nɔ. Wi de onli yuz di mayk, wi de tɔk ɛn fɔ drɔ pipul dɛn atɛnshɔn. Bɔt pɔsin go se una kin ol di plet dɛn we una de sɛl, di kasɛt dɛn, so dat we pɔsin si am, i go no se na kasɛt una de sɛl, instɛd ɔf una put di sɛt dɛn ɔn. Rayt naw, lɛk wi tɛl yu, sɔm pɔsin de, if yu nɔ ple di kasɛt in myuzik, if yu nɔ tɛl di stori ɔf di fim, dɛn gɛt mi, i nɔ go bay to yu. Sɔm wan kin se na lay lay plet de sɛl. Bɔt if yu gɛt di sɛt wit am, na we de ple am, dɛn di pɔsin de yɛri am, ɛn i de mek i drɔ atɛnshɔn fɔ bay am. So wetin go bi yu faynal wɔd to viewers? Mi jɔs de beg di gɔvmɛnt, lɛ gɔvmɛnt sɔri fɔ wi. If jɔb de na di kɔntri, sɔm ɔf wi nɔ de du dɛn jɔb dɛn ya. Sɔm ɔf wi lan sɔntin na wi ed. Sɔm ɔf wi wetin? Wi lan buk. Bɔt jɔb nɔ de, mek wi de fɔdɔm sɛl dɛn kasɛt ya. Wi de beg di gɔvmɛnt, di gɔvmɛnt se fɔ wi. Thank you very much. Hello, ma'am. Welcome to this interview. You go please introduce yourself. My name is Bendu Scott. Miss Scott, yu go pliz tɛl wi, as sitizin ɔf Salon, wetin yu tink bɔt di wɔd we kɔmɔt frɔm Siti Kansul se dɛn wan we de ple sɛt na strit, na kraym fɔ mek dɛn du so? Yɛs, di ɔda we na kraym, bɔt di ɔda we bak nɔto kraym bikɔs dis kɔntri naw i nɔ izi. Na de dɛn de fɛn dɛn livin fɔ gɛt. Ɛn na fɔ we dɛn go ebul advatayz dɛn makit we dɛn de sɛl. Na in mek dɛn de yuz di sɛt we pipul go tek notis ɔf di makit we dɛn de sɛl. So mi tek am se na di we ɔf livin dan de, na de dɛn de fɛn dɛn yon livin fɔ liv fɔ di de. Bɔt we yu se di ɔda we bak na kraym, yu no, ɔnɔda pɔsin bak go tɔk se dis i de mɔna pipul we kin want fɔ de in dɛn kwayɛt momɛnt ɛn all of a sudden yu yɛri nɔys frɔm di strit. Wetin yu go se? Yɛs, di nɔys ɔn di strit, yu go tek atɛnshɔn. Lɛk pɔsin we wan pik kɔl we nɔ wan no se na strit, dɛn go tek atɛnshɔn ɔf dat. Ivin dɛn ɔspitul pat, pipul dɛn we de na di wɔd, dɛn nɔ go wan rɛst, dɛn go wan go wan nɔys, dɛn go afɛkt dɛn. Ivin we yu de na yu os, yu wan tek rɛst, di nɔys go afɛkt dɛn. Bɔt ɛniwe, wi lan fɔ bia wisɛf, wi lan fɔ aksɛpt wisɛf to di we aw wi si di kɔntri. So na dat nɔmɔ mi lɛf fɔ se, so wi ɛp wisɛf, wi bia wisɛf. Ɔrayt, lɛ wi bia wisɛf ɛn lɛ wi ɛp wisɛf. Bɔt dɛn, we dɛn pipul ya so kin kɔmɔt fɔ sɛl, dɛn kin nɔmali ol dɛn makit dɛn na dɛn an. Yu nɔ fil se dat na inɔf advatayzmɛnt? Yɛs. If we dɛn ol di makit na dɛn an, nɔ go ebul advat di makit bikɔs se yu de ala fɔ di de, i nɔ izi, de kɔz sik. Bak da vɔys we de pul de ala go wan ples to anɔda, i nɔ go izi fɔ dɛn. So na in mek dɛn fɛn di mayk naw we de ala fɔ dɛn, we de tek pipul atɛnshɔn. Go de fa, i go tek di atɛnshɔn fɔ sɛl di makit fas. Lɛk makit so, we di nɔys se, anda de pan ala, anda de pan ala, dɛn bak nɔ go ebul fɔ ala, fɔ dɛn ebul si di makit. So dɛn go yuz di mɛgafon fɔ mek di nɔys we dɛn go ebul si di makit fas. So faynali, wetin go bi yu wɔd to viwa dɛn? Mi wɔd nɔmɔ, wi go beg ɛni ich pɔsin we de ɔt, we i go mɔna dis we, we wi lan fɔ bia wisɛf, we wi lan fɔ ɛp wisɛf. So wi go skwiz, wi bia wisɛf, so wi ɔl go de as wan pis big Sierra Leone. Thank you very much. Thank you too. Viewers, unasɛf dɔn lisin di difrɛn views ɔf pipul kɔnsanin di wɔd we kɔmɔt frɔm Freetown City Council se na kraym fɔ mek pipul de ple lawd myuzik ɔ lawd rikɔdin na strit, as dis de mɔna plɛnti pipul we nɔ want fɔ de yɛri dis nɔys. Di wan dɛn we de du di biznɛs dɔn tɔk se dɛn de du dis bikɔs na we fɔ advatayz dɛn biznɛs dɛn. Ɛn sɔm kɔnsan sitizin dɛn dɔn tɔk se dɛn nɔ lɛk dis atɔl bikɔs dis kin kriet nɔys fɔ pipul na di strit ɔf Freetown. Mi we bring di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sise. Until we meet again to another edition of Talk to the Camera, I say tata.